السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين وبك نستعين ونصلي ونسلم على رسوله الكريم أما بعد. Masiku anu tonse ife timakhala tikuganiza za anthu ena zimene ifeyo tikupanga zotikhuza ifeyo sitikukhala nazo busy, koma timangoganiza kuti ujeni ali pa ulendo ife sanatiuze. Kodi umafuna kuti akatero ukamusiye ku airport, kapena umafuna kumuchotsera mavuto ena apa ulendo wakewo? Nthawi zina ujeni akumanga nyumba yake koma eti osatiziwitsa ife. Kodi umafuna kuti umuberekeko ndalama kuchokera ku akaunti yako? Nthawi zina ujeni kufunsira mkazi koma ife osatiuza. Kodi unali ndi cholinga chomuthandizira zofunikira zina banja mwakemo? Taonani zimenezo, titenge langizo kuti chani tikhale osangalala pamene akusangalala m'bale wathu Msilamu. Tisamakhumbe kudziwa kapena kuti titsatane wa chilichonse, ndipo tizipereka mafuno abwino pa nthawi za chisangalalo ndinso chipepeso pa nthawi za mavuto awo. Usamakhuzike ndi mawu a anthu ena ndipo uzipanga zinthu zako zonse mwasimple. Khala wofunira zabwino anthu onse kuti ukhale ndi pumulo iwe komanso ena omwe akuchitira nawe zinthu limodzi. Iweyo ukhale bize ndi moyo wako zokukhudza iweyo, osamathamangira kuona kuti ena akupanga chani kapena chifukwa sana ndiziwitse ineyo. Iweyo wafunira anthu ena zabwino, pa mavuto awo wesese kuwathandiza, ndipo uganize zako kuti mawa iweyo ukapeza mavuto anthu abwera akuthandize, ukapanga china chake chabwino anthu akufuniranso zabwino. Tonse tiyesese kuti tilimbikire pa zotikhuza ifeyo nde tisangalale pa zabwino zimene zikuchitika kwa azibale athu a Chisilamu. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.